aramızda. Ben bir keman taksimiyle oraya gitmek istiyorum. Aynı sesten. Kendi eseriyle. Evet. Adıyaman Kazeliler. Ben oraya doğru gideceğim müsaadenizle. Ama gözlerin ceylana benzer. Aman, aman, aman.
arkadaşlarımız, büyük usta Cemal Safiye gelsin. Ben Adıyaman gazeliyle okudum, yani de bizlere şiir okursa bu güzel sesiyle. Bir alkış da hocama diyorum. Çok teşekkür ederim. O kadar güzel sesler var, o kadar güzel icraatlar var ki. Vallahi Ankara'da, TRT'de görseler bunların hepsini alırlar. İmtihansız alırlar, sınavsız. Çok değerli azantlar var işlerinde. Anadan doğma müzisyenler. Dün Abbas'ı okudular. Rica ettim değil mi? Haydi Abbas. Şimdi Cahit Sıtkı'nın şiiridir Abbas. Cahit Sıtkı Tarancı, enteresan adam, Diyarbakırlı ağaç ucuğu. Efendim bir ince hastalık geçirmiş zamanında, salgında, 40'lı yıllarda. Onun için ölümden çok korkar. Abbas, ben garson zannediyorum, Abbas hizmet eri. Yedek subay şeyde, İstanbul'da Selimiye'de. Beşiktaş'tan kendine mektup atar Selimiye'ye. Kendi yazan, sevgilinin ağzından mektup atar. Ve havalara giderdim. Yine sevgiliden mektup gelmiş diye. Okur arkadaşlarına. Ve Abbas gündüzleri değişmeye başlar Cahil Sıkkı. Abbas der ki komutanım, canım ağam benim, bir daha benden gündüz iki işleme. Hastasın, akşam olsun, akşam sofranın dört dörtlük yapayım ben. Geceyim. Ama akşam olsun, akşam da değil. Akşam gelir, haydi Abbas vakit tamam. Akşam diyordur, işte oldu akşam. Çağır bakayım Beşiktaş'tan bizim sevgiliyi. Aya erken de olsun, söyle bu gece. O çok güzel bir şarkı. Arkadaşlar bir icra ettiler. Evet, teşekkür ederim. Şimdi gençliğimde yazdığım şiirlerden okuyayım biraz. Allah iptim öyle çünkü. İçtim. Yakılacak yara bu. Yandırır diye içtim. Dudakların şarabı andırır diye içtim. Kahroldum gidişine. İçtim peşi peşine. Gönlüm senin işine son verir diye içtim. Vurduğun günden beri sormadın derbederi. Ateş ettiğin yeri söndürür diye içtim. Ne hal bildin ne hatır. Yazmadın pek bir satır. Senin gibi aldatır, kandırır diye içtim. Sakiye sor sancımı. O bilir ilacımı. İflah olmaz acımı. Dindirir diye içtim. Hasretin hışım gibi. Bastırdı kışım gibi. Seni de başım gibi. Döndürür diye içtim. İçtim. İçtim sensiz yarına. İçtim intiharına. Selviler diyarına. Gönderir diye içtim. Selviler diyarına. Gönderim. Gözleri uykuyla barıştı sarma. Sen gittin gideni dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevindim ama seninki dümdüz vurgun sayılır. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak derdiyorsun? Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Armağan ettiğin kutsal mendile akarken içimi dağlayan çile, Manavgat denilen çağlayan bile benim gözyaşımdan durgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana, her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana, sensiz cennet bile sürgün sayılır, sürgün sayılır. Şimdi efendim teşekkür ederim alkışlarınıza. Elleriniz dert görmesin, yaşat altını görsün için. Şimdi benim katlim vacip oldu bir şiir yüzünden. 10 kişi vardı katlim vacip başta bende. Şimdi İstanbul Boğazı Türkiye'de değil dünyada bir cennet. Orayı size vereyim, aşık olduğunuz kişiyi sizin elinizden alayım. Size hibe edeyim İstanbul Boğazı. Size orası cehennem oluyor. Ben bunları yaşadım da yaptım. Orası cehennem oluyor. Ben, Allah selamet versin, şu masa kadar, iki masa kadar bir yerde bul. Yok iki masa kadar. 2,5 metrekareydi. Orada buluşurdum. Orada ona şiir okurdum, o bana şiir okurdu. Orası cennet olurdu bana. Orası cennet olurdu. Cam bile yoktu, pencere bile yoktu. Orası bir cehennemde bir parçaydı, bana cennet olurdu. Evet, o okuduğum şiir. 90 yılında bütün ödülleri aldığımız Altın Kelebekli şarkının şiiri Selçuk'ta kaybettik yani.
şeyi bana ait. Bir de imkansız okuyayım, o da alt üst ettiğim piyasayı. Çıpırın ellerimiz dert görmesin, Reşat ablını görsün. Gözlerim uykuyla barıştı sanma dedik. Yıldızlara baktırdım, fallara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyorum, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız, rüyalarım olmasa. Zor mu geldi kalbinde bana sevgi saklamak? Yakıp gittiğin yeri dönüp bir kez yoklamak? Değil sabaha kadar seni öpüp koklamak? Seni sarmam imkansız, rüyalarım olmasa. Sevmesek özler miyim seni can bağısına? Ne olur bir fırsat ver beni bir daha sıra. Adını söyleyemem senden bir başkasına. Seni sormam imkansız, rüyalarım olmasa. Düşlerimde incitsem günlerce uyuyamam. Sana değil, saçının bir teline kıyamam. Yıllar sonra dönsen de nerede kaldın diyemem. Seni kırmam imkansız, rüyalarım olmasa. Yalvarırım mektup yaz, 5 dakikanı ayır da. Su serp yanan sineme, sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin, dağda, kırda, bayırda. Seni dermem, seni dermem imkansız, rüyalarım olmasa. Teşekkür ederim. Çıkma benlerimiz de görmesin. Bir de Zeki Müren'in en çok sevdiği şiirim okuyunca arkadaşlara rica edeyim güzel şarkılar okuyun. Zeki Müren'in baş şiiriydi bu. Sende kalmış şiirim. Teşekkür ederim. Amin. Sağ olun. Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken adresim, kimliğim sende kalmış. Affedersiniz. Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyor mademim. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Akların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kadehine ağabey hayat dolduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, aşkın harman olduğu o mevsim sende. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, saçlarını hasreti tanımayan ellerim, rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, tekmil neşem sevincim hevesim sende. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsan, avunabilmek için bir tavla atıyorsan, garson çay uzatırken ben aklımda diyorsam, sende kalmış demektir, ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, yüzümde yok, zaten senden ziyade sohbetim sözüm de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok, aynalarda kendimi göresin sende. Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa. Sanki her noksanımı mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem notalar do, re, mi, fa. Soy diyorum sana soy. La sesim sende kalmış. Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tezgel ki enkazımı kapatsın kazma yürek. Kelime-i şahadet getirmen için gerek. Son diyorum sana son nefesim. Sen ne kalmış, son nefesin. Vallahi harikaydı ya, bittim ben. Efendim tekici istiyorlar. Bu şiirimi Sayın Rektörüm Ghana ziyareti, Afrika ziyaretindeydim. Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanımıza Ghana'lı bir kız çocuğu okudu, 10 yaşında bir çocuk. Ne gecelik. Var mı beni içinizde tanıyan? Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Bu şiirimi Cumhurbaşkanımıza armağan edin. Zahmet etti, dünyanın yolunu tehdit yani. Onun kalemler şahsını armağan ediyorum. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen
sığır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü, bir gün için can elinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü, yangınımı söndürmedi kar benim.